Se ke seyalemoya matlisha tsebo tsebeng tša gago. Se ga se nyake tefe optša monagano le tsebe ya gago. Ke seyalemoya se go a go etša ke tau ya ga Masemola. E re go rora ya kwala borwa go fihla leboga. Ya ralala e lebile bohlabela ya boa ka sa bodikela. Ke setsoša se bodi bošego gare le seswing la kgotlompo. A re ke dipitsi ya ba o bone ka mebala. Ke se thibela mahodu a matala le ya lenyaga. Ba re go ga ba sa topa sa motho gobane ba na le tsebe ba tla itopela yona tsebo. Ge le tsela sona se tla go laetša gobane sona ka bo sona ke taetšo. Ke gale re tsetselelwa ka ditsebeng bjalo tseba ka se sebaka wa tsetsinkelwa se tla go noša metse a tsebo wa kgolwa. Se ke sa ba tau se otlela ke ditau diroba. Se ga se totompetše bokatotompedi ke pula se ya tšhela. Ke Mascom FM ga Masemola ka fase ga Kgoši Maboe. Se ke matsikinyane se tsikinya bagaši le batheeledi. Batho ka moka ya šala e le matsapa phoka. Ka ditsebišo ke tsoro se tlo tsebja go a kwalala gore tšee e fofa ka mošwane. Se ke setswerere se tsatsela metse le metsana ke sehudu wa ditsebi matswana. Monamolomo o tla bolela monatsebe o tla thieletša. Mascom ke modiša sediša le badišana se todile ka bose se feta kgotla o mone le gae la tsebo le tshedimošo ngwako wa thuto le boithabišo e fiša bjalo ka legala la mohele re tshipi. Ge le ba ditlole melora ka bobotse e tla ba botsefatša. Ge le nna le wena mosoa re tlanwa a mogako. Ge le batswadi kudu diputswa di tla hlahlwa ka tsebo. Ge le digotlane tsona di gotla di mona tše ka moka ya ba hlakanang tswiki. Ka Sejahlapi, we bring knowledge to your ears. Here you kneel down until you become knowledgeable. Is the known station supported by Sepedi Linguist. Is the powerhouse of transformation. Here knowledge rises up to infinity.